tere hommikust kõigile , issand kui must mu peega on . Anyway , ma näitan kõigepealt oma outfit'i . täna on selline vihmane ja hall päev , nii et ma mõtlesin , et ma toon oma outfit'iga natukene värvi maailma . ja alustame siis kolmanda vist nädalaga ülikoolis . ja ma hakkan juba jälle hiljaks jääma , aga see nädal on siis rebaste ristimine kolmapäeval , kuhu ma teid kindlasti kaasa võtan ja kindlasti toimub midagi põnevat veel , nii et let's go . Also ma eile tegin nagu pool ööd eelmise nädala kodutöid , sest nagu mu Word ei töötanud ja siis ma sain selle laupäeva õhtu , ei , pühapäeva hommikul sain tööle selle ja siis ma hakkasin pühapäeval tegema lihtsalt kõiki oma nädala kodutöid , mis oleks nagu vabalt saanud nädala sees mingi päevaga tehtud ja siis oleks nagu nädalavahetus vaba olnud , aga ei , ma jamasin reaalselt nagu mingi neljapäev , reede , laupäev ja pühapäeva hommik selle Wordiga , aga õnneks sain selle tööle , õppisin väga palju selle käigus nii et eks need sellised vahvad errorid olegi õppimiseks , issand kui tiib ma olen . õues sajab reaalselt padukad , nii fun ! Nagu vaadake , ma tossin need olid enne valged , need on täiesti läbimärjad ja mu juuksed on ka nagu juhuu , aga ma jõudsin kohale . ma jõudsin just loengus ära kuivada ja nüüd ma kõnnin siin vihma käes jälle . palun vaadake , ma tossin , et ei ole enam valged , need on kuulid täitsa kohutav . me oleme nii ägedad õpipoisid . no tervist . me nüüd suundume oma järgmisesse loengusse . ja also mul läks täiesti meelest ära , et meil on täna veel tuutoritund ka , mis hakkab 6:30 ehk siis me oleme mingi 7 või mingi 7:30 kaunis , siis ma jõuan koju juba on öö . siin on nii toredad tantsu vahepalad . ei . ei ole . ilmapallud . ma hoian ilmapallud . me leidsime konna . Also vaadake , seal on nagu nii armas roosa pilv . ja also me saime õhupallid endale . ma panen selle story sinna . ja mida sina teed ? vaadake , kui ilus taevas . nagu vaadake lihtsalt neid pilvi . Need on ilusad . tere hommikust kõigile , on kätte jõudnud teisipäev ja tänane outfit on sellest inspireeritud , et keegi ei uskunud , et ma tulen rämmaripusjaga kooli . Also koopis või kuupis , kas ütlete koop või kuup ? Anyway , säästuparketis oli rämmari energiajook soodukaga . Outfit check . oota . okei , never mind . no tervist , tervist , mul oligi täna kool 10-2 tõmst . praegu ma lähen siis koju , teen paar kooli asja . no tervist , on kätte jõudnud õhtu ja ma lähen siis nüüd sinna turundusklubi infopäevale , mis toimub Delta majas , mis on selline maja , kus on siis minu arust sellised äriindusega tegelevad teaduskonnad , I guess . aga inimese maja , oh my god , inimese maja tundub nagu next level suur ja confusing ja nagu see on hästi uus , alles sai valmis mingi 2020 vist . nii et ma vaatasin reaalselt Youtube'ist nagu maja plaani , keegi oli teinud majatuuri , virtuaalse majatuuri , vaatasin seda , sest nagu see on esimene kord , kui ma lähen kuskile üksinda , aga mitte keegi teine mu kursusest ei tule sinna ja nagu I'm blind as fuck , ma ei näe mitte midagi . nii et good luck to me õige koha leidmisega ja , aga ma tahangi minna nagu vaadata , mis see endast kujutab ja kas see oleks midagi , millega ma tahaksin tegeleda . ma tean , et nagu turundus kindlasti nagu pakub mulle huvi , aga siis saabki nagu vaadata , mida see turundusklubi endast kujutab . aga ja peale seda õnneks me lähme ühe korporatsiooni tutvumisõhtule kursakatega , nii et see ei ole nii nagu scary . Ketrin jõudis ka siia viimasel hetkel
just siis, kui me pihta hakkasime. Nii et ma jällegi ei tulnud üksinda siia. Võibolla tuleb ka see aeg millalgi, kui ma üksinda kuskile lähen. Ja see ei ole siia, ma nii kuskil üksinda teha. Ja ma täna ka mingi olin täi, mingi, oh my god, ma suren ära. Aga jah, ja siis nüüd ma sain aru, et ma ei jõua sinna korporatsiooni tutvumisõhtule. Ja me lähme hoopis, me lähme hoopis sööma. Olso see maja on nagu nii fucking ilus. Ainult sellepärast tuleks mingi majandust õppima tubiaanest. Also, me olime Ketriniga, nagu, et ei, sellel aastal võibolla veel ei liitu selle turundusklubiga nagu liiga vara. Siis me käisime siin tutvumisõhtul ja siis nüüd mingi I wanna go there. See actually nagu mega interesting tundus. Ja. Meil on Ketriniga selline vahva sõprus, et me mõlemad oleme otsustusvõimetud. Juba mingi, aah, kaua me tunneme üksteist reaalselt terves aeg, lihtsalt mingi, kuhu see juba oleme, ma ei tea, saa otsusta. Nüüd me mingi 10 minutit vähemalt oleme juba siin mõelnud, mõlgutanud mõtteid, kuhu oleme jõudnud. Also, vaadaks seda vingad auto otsa. Vaadake kui ägedad pingi asendused siin on. Juba peale. Tere hommikust kõigile! On kätte jõudnud kolmapäev ja meil on täna rebaste ristimine. See ei ole sama, mis reposteerimine, mis on järgmine kolmapäev. Ehk siis täna meid ei lobita mingi lõgaga üle. Täna meil on niisama nagu sama eriala vanemate kursustega hängimine ja nad on mingeid asju meile planeerinud. Aga point oli see, et me pidime tegema ajalehest mütsi ja ma ei leidnud kahjuks ajalehte, aga mul on siuke säästumarketi reklaam asjandus. Ja kuna ma ei suuda normaalne olla, siis kõik ilmselt teevad nagu sellise. Meil oli seal kuskil infolehepil oli ka see tutorial, minu arust oli see sama. Aga ma mõtlesin, et kuna nokamüts on mu identiteet, siis mina teen sellise. Või noh, vähemalt üritan. So let's do it. Okei, vaatame, mis selles sest välja tuli. Oh god. Oh, mul on veel täiega see Coopi logo siin kõrval. Ma ikka ei tea, kas see on Coop või Coop. Säästu market. Nii, aga anyway. Outfit check. Mis see selline on? No, põhimõtteliselt. Oh my god. Sobib täpselt mulle. Okei, see on actually nagu... Wow. Ma peaks hakkama DIY videoid tegema jälle, kuna ka mu tegin. Ma olen actually impressed nagu, mis asi see? Wow. Hästi fun times meile tuli just kõikele meil, et kellelgi, kes oli meiega samal loengul, samas loengus, samal... Anyway, tal oli siis korona, so yeah, that's fun. No nii, õues on maagiliselt nagu mega külmaks läinud, nii et outfit check. Ja also täna me lähme siis koos Ketriniga ratastega. Nagu kõiked spordipoisid, seni kuni veel ilmad lubavad rattaga sõita. Mul on täna 6 kool ja siis meil on 6:30 see rebaste ristimine. Aga ma arvan, et mu isa tuleb võtab mu üleliiksed asjad ja siis ma lähen nagu otsa sealt. Nii et jah, tuleb fun päev also. Hold up. Nii, nüüd on full outfit. See on actually äge, nagu ma kannaksin seda niisama. Ma pean terve päev seda käes hoidma, sest muidu see läheb koledaks ja kurtsu. Me tegime Ketriniga siis seda asja, nagu siis tehti, kui meie olime lapsed. Et leppisime eile kokku, et saame see kell selles kohas kokku. Ja nagu täna me pole rohkem tekstinud, nii et vaatame, kas me saame actually kokku seal siis. Või on tehnoloogia ikkagi meie maailma üle võtnud. Oh my god, me pidime 50 kokku sama appi. Kell on 52 juba kohadal kohal. Kui ma ei vlogiks nii palju, ma jõuaks appi. Kuidas inimesed ilma mütsite elada suudavad? Kui ma ei vlogiks nii palju, siis mõresid jõuaksin igale poole igal ajal kohale. Aga kes see siis vlogiks, kui mina ei vlogin? Juhu! Tere kõigile! Me tulime nüüd siia raamatukokku õppima. Mega tõhupallid. Also, nagu ma pean oma mütsi kaasas kandma, sest muidu see läheb kortsu. Ja nüüd see on mu uus identiteet. Nii et ma käin sellegi kaabuma. Ah, vaat, sul on nii pidi. Ma olen nagu... Minul on siis see mütsi pammu, ma valmis. Mu kaaskonnad kõjad, et võtsin võltima oma mütsi. Nii, valmis nad saidki.
Oh, me leidsime lõpuks ajalehe. Aga by the way, me oleme siin lootusmuuseumis. Meil on siin üks loeng, viimane loeng, siis peale seda meil on see repasteristimine. Nii, ma tegin just sellise mütsiga Aleksandrile, kellega meil ei õnnestunud ajalehte reida. Vaadake, lihtsalt Laura pütsi. See on by the way see plakat, mis me üks päev tegime. Ma ei mäleta, kas ma vlogisin seda. Mul on siuke hästi armas veeanum. Pidime oma anumat täitma veega. Kuskil siin pori sees. Oh, see on ka supp ju. Tudengi supp. See on pärast. Täiesti! Jee! Liiga pikalt täiesti. Ohjan käest. Kas kellegi pudel? Aga mul täitsa. Ei, pane veel, Ja siis me käime nuskis on jube. Sa oled väga tuli helend. Sa oled seda vaja. Nüüd teile loetakse vannet. Ja kõik, mis ma ütlen, te kordate. Tõotan, et ei kunagi ei paranda ei kedagi. Tõotan, et ei kunagi ei paranda ei kedagi. Tema suulises keelekasutuses. Tema suulises keelekasutuses. Või kui siis alati ja kogu aeg. Või kui siis alati ja kogu aeg. Tõotan jääda ustavaks. Tõotan jääda ustavaks. Niidu Ellenile, Pajusalu Karlale ja Renatele. Niidu Ellenile, Pajusalu Karlale ja Renatele. Aamen. Teeme suurema ringi või? Palju õnne kõigile! Tere hommikust kõigile! Täna on neljapäev, viimane koolipäev sellel nädalal. Ja ma hakkan jälle hiljaks jääma ka outfit check. Ja also eile oli nagu üli fun. Nii et ma arvan, et tudengipäevad tulevad nagu next level fun. Bye! Tere, täna on suht lampäeva, sest kõik on väsinud. Seda on kohe näha. I wonder why. Nagu nüüd hakkab juba see koolirutiin ka sisse lööma. Vaata, kõik on juba selline. Sellepärast kõik joovadki. No tere kõigile, on kätte jõudnud reedõhtu. Ja ma vastasin, et järgmisel nädalal on tudengipäevad ja siis ülejärgmisel nädalal esmaspäev ja teisipäev on juba mingi suured tööd vaja esitada ja nagu tudengipäevade ajal ma obviously ei saa nii palju õppida ja ma üritasin täna nagu mega palju asju ära teha. Aga siis mul oli mingi viis mental breakdowni järjest selle vördi pärast jälle. So, ma mõtlesin, et ma tulen natukene välja tuulutama ja vaatan, mis maailmas toimub. Nii, ma tulin nüüd siia Jyski endale sellist vahvat, mis selle nimi on? Mingi riide asetus asi. Inimene, kui ma leian, siis ma näitan. Nii, must on siis sellise asjanduse, sest mul on liiga palju jokke ja kleiteerida maha ära kuskile. Tere hommikust kõigile! On kätte jõudnud laupäev ja mis ma siis täna ikka teen? Ikka õpin. No nii, vaadake, ma ehitasin sellise asjanduse siia. Also, me hakkame kohe maale minema ja siis ma filmin seal ühte mega ägedat videot. Ma veel ei ütle teile, mis videot, aga ma lähen siin kohe viiete kilekotiga maale. Tere, me saime Selverist asutu kohvi. Vaadake, siin on suuke äge trippi asjandus. Ja siis see nagu... See on mega järsk. Siin on siuke low-key muusium ka. Kõik vanad asjad on siia... Oh my god, see on täiega õudne. Või siin on kõik vanad asjad kokku korjutud. See on lemmar. Vaadake, kui õudne see asi on. Nagu ma olen terve elu kartnud seda. Ma isegi ei tea, kas see on mingi vanaaegne käpik nukk või? Okei, vaata. Let me try it. See ei liigu väga. Tere kõigile, ma ei mäleta, kas ma vlogisin või vlogin, sest me praegu samal ajal filmime ühte teist videot ka. Aga, kas te kuulsite lehma ahel? Me oleme jõudnud siia maale. Siin on hästi sügisena ja siin ei ole ühtegi lehma hetkel.
vist on kätte jõudnud õhtu ja ma pidin täna terve päev õppima, et nagu catch up ida. Aga siis me läksime maale ja siis nüüd on juba õhtu käes. Aga maal oli üli nagu selline sügisene. Mulle meeldib kõige rohkem sügisel olla seal. Sest seal on sõike nagu ilus looduslik ja vaikne ja selline, you know, sügise vibes. Aga nüüd me siis lähme poodi ja siis teeme mingid vahvat toiduvärgeldus. Issand, mis trikke tehakse nende tõuksidega siin. Ma ei tea, mis mõhtul teeme. Peaks nagu catch upima oma õppimisega. Aga võibolla lähme kuskile välja or nagu, I don't know, sest ikkagi laupäev on. Nii imelik kui reede on vaba, siis on nagu siuke tunne nagu reede on laupäev ja you know, varus jääb pühapäev on täna ja homme kool. Umas on nii külm, nagu mul ei ole üldse motivatsiooni, aga ei soo kuskile välja minna, sest nagu... Vaadake, kui ilusa vegetables asjanduse ma... Ah, juba panin, oh my god. Also, Eestis väga ei müüda nagu vegannuketid. Need olid suht ainukesed, aga need on nii head. Ma olin reaalselt mingi 7-8 tundi sädes õppimas. Ja arvake, kas ma sain õpetud? Nope! Nagu reaalselt. Mulle tundub, et mul läheb nagu topelt kaua aega õppimisele. Sest, I don't know why, aga nagu ma loen mega aeglaselt. That's weird. Teine asi on see, et pooled asjad on ilmselt sellised, mida teised trolli teavad juba mingi 10 aegadest. Ja siis mina mingi hakkan googeldama, et mida see asi tähendab ja kuidas seda asja tehakse. Aga jah, ma nüüd natuke tuulutan enda pead. Jalutan koju. Ma arvan, et mingi alla tunni jalutab siit koju. Ja siis ma õppin edasi. Aga õnneks ei ole nagu siinke mingi keemia või füüsika, mida ma absoluutselt ei viitsiks õppida. Et nagu see on asi, mida ma actually tahan õppida ja teada saada, kuidas see värgendus käib.